Bwana Yesu, ninakuja kwako wangu, naomba baraka, naomba kibali kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Moto wa Yesu, moto wa Yesu, ninawita kila magonjwa, kila mateso, kila mapepo kwa jina la Yesu, ninayaamuru kwa jina la Yesu. Anza kupigika majini makata, achia haraka, achia napiga Baba kwa jina la Yesu, huyo jini wa nyoka baharini napiga baharini, nakata haraka, nateka nakata, chomoka magonjwa, chomoka uchawi, upigwe ajende, ni fire, nachochea moto Yesu, moto Yesu, moto Yesu, haraka. Kila nguvu ya Yesu, nguvu ya nyoka, agent, kila agent, tunaenda kusambaratisha na kuzima nguvu zao kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Tuseme Bwana Yesu, kwa jina la Yesu ninakuja kwako, natangaza kila agent sasa hivi, moto Yesu, moto Yesu, anza kwa moto, ninakata kila jeni kwa Kristina, naita moto. Bwana Yesu, kwa jina la Yesu, naita moto wa Roho Mtakatifu, mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, moto Yesu, haraka Baba, kwa jina la Yesu ninachocha moto Yesu, kamba za kichawi, kamba za waganga, atapokatika mara moja, atapoka moto, nachocha fire, nachocha moto Yesu, nachocha moto Yesu, kamata, roho ya nyoka ni moto, nakamata, uchawi, nateka, kwa jina la Yesu, natuma fire, katika Yesu, naponda miungu, nakata majeshi ya nyoka baharini, nateka, nakata, nang'oa, upanga, ni fire, kila agent. Bwana asifiwe.